Hello, sopi u le nao te ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin ka lainatna tah, ka puhnatna tah, akhenkhat in asei jia hile, naphun ji e atiuvin, kei hi ahethem lou hon hepon tin, kaphun ji jong ahepon, ka puhnat ji jal a gam le go ngailutna jal a hi kajo chan a, injo khat le nam mipi hi lhadai khan tin, lhasam khan tin, sum le pai atu ho, ahilouva hile apan lahna diu ho hi lhadaina nei khauvinte tia hi kajo chan a hi pan kalah jing ahin, hijeh chun maban a hin eiho hi kitosot sangin, kitosotna, kisupport to sanga, mi khat chu itile kasulha dem ti hi gel ngan itam ji uvin, hijeh chun ahilou lam beh beh a isei jong hilou, mi koma ana lhut, ahilouva hile, ipi ti sei ding ham, thilpha khat isei jongle, ana lhut son ji teng uva thilse ana lhut jiuvin ahi. Inam sung dinmun hi phatechan kaven ahile, tulai dinmun ho jouse jong hi lainat le puhnat jong aumin, ipi jeh inem itile mihem in itoh ding kalval thil itoh teng ahile aphapon, ineh ding kalval a thil hi iga neh, ineh teng ahi jongle aphapon. Hijeh chun inam sung dinmun ho hi phatea chapang cha a, gam le go hu a panla kahi jing vang hin, ka puhnat ji jeh a kahin seidoh ji ahin, nunao chapang ka ogin ho jouse jong hi amo a, athona ikoi kha diu vang, adihtah a sei dingin vang kanom pon ahi. Kaloi kapai jong anom pon, keima tah jong kanom pon, chutah jongle ja um tah lamkai alen alal, lunggel them, nam ngailu ho jong nom mama lou diu ahi. Kasei bang ineh diu valom hi ineh thei pouvin, ineh diu kalval in ineh lele ji uvin, thil kibolna kitong jouse hi apha ding khat jong chu asilangin akiheidoh lele jin, ga sei dingin relief hi koiya dinga kisem ham itile galjam ho, in le lou neilou, ahilou in le lou chu um jongle, agam ho, a inmun ho chu lo thei talou ho dinga hi kisem ahin, inam dinmun hi kavet ji ahile, akah kom a relief a ho hi akah kom le mi tamjo hin thil hi amu ding dol in amu lou jong aum jin, achan diu valom jong chang ji lou, chutah jongle relief a mi galjam ahi e, mihem chun ichan dinga lom phatecha ichansah, mi chan dinga lom phatecha ipeh a, ahi ahile phatthei jong kichang hi. Hop som jong khu ahi di dol a Pathen a ipeh a, eima a ding chan jong phatecha ikilah ahile phatthei channa jong um ahin, hitobang chun mihem in ichan dinga lom hi phatecha kisan ding, kilah ding ahin, akalval in ineh lele ji uvin, hijeh hin inampiu sung hi ana na jingin, inampiu hi khantouna sangin khansuhna, kinah kibouna, kitha kimatna aum jin, abul ahoilou jeh a tuchan geiya hi hoilou ahin, semtuh ding ti jong leu hen, eiho akikhel ding ho kikhel lou tokah geiya kikhel theilou ding ahi e. Hijeh chun relief jong hi phat le nikho hung chan hung tan ding ahi. Hijeh chun relief a um ho hi achan diu valom chansah utin, hinge amimo jong um ding ahi. Mi khat mitmo vanga achan ding chu pehda chu kiti hitheilou ahin, ajeh chu mi genthei achan dinga lom khat lahpeh kiti chu pap um ahin. Hijeh chun maban a ichan diu valom, itoh diu valom phatechan tong u hitin, nampi na hi aneo neo va phatecha dihtah le kitah tah a phatecha itoh teng uva ahile, inampiu jong hi hung khangtou ding, hung machal ding ahi. Hijeh chun kasei jing bangin akoi koi in jong apohnat ji ahin, sum le pai dinmun ho jong hi ineh dinga lom, itoh dinga lom phatecha ikitoh ji lou jeh uva hi, akalval a hin neh ji teng uva tu dinmun a hi min jong nampi a dinga na atoh nom vanga akitah lou itam jeh uva, koiman jong phatechan sum le pai peh jong mi thase ta, itao tho diu phatecha hi ahile min phatecha ipeh diu ahin, akah le by force manga thil thusei lasah, dukan ho pouva chi a kiphaosah a, chunin pin hijat nin pe tang, hiche ho kahi e, hiche kahi e ti ho isei ji jeh u hin, inampiu hi ana mong mong in ahi. Geltuh chat leu hen, nunao chapang koma kihatsah kiphaosah jong atam jin, chutah jongle ahen ho koma ki show off a, nungah ho koma ki show off a, nampi dinmun helou va leu va, jukham puma mi kichepna a, nampi natna tongdoh itam uvin. Hijeh chun malam a hin khantouna dingin thudih thutah choi pumin nampina phatechan tong hitiuvin. Keihon jong gamngah ho jong hi, kahinkho man u jong hi thi le hin kikah a hinkho na kimang ahin. Firing um ahile koi koi lai lai jong la kidal a, firing um hen lang LRP pe buin um la kidal a, thi ding jongle athi masa dinga kium ahi e. Inam mipi kithi masat sah nom lou hel ahi. Gal a phai sunga ahung kithat ho jouse jong tuchan gei kipun, tuni chan gei kipun a ahin. Hijeh chun hichu hoi geldoh kit jiu hitin, gam kingah ho jong lungset um a um u ahi e. Insung dinmun genthei hahsa tama tam, anomsa aumpoi. Hicho jouse hin dalha, aji acha hin dalha ho dihsah kapun apeh jin. Akah aji achan relief, aji acha relief a kikoi kit jeh a, akah koma aji acha achan diuva lom jong changlou jong ahung um kit jin. Akah koma le insung gentheina anei ji teng uva, ajite hovin ahi thu ahin sei ji teng uva, sum kangaicha uve tia ahin sei ji teng uva ahile, apeh jou lou, asupply jou lou, angaichat khat, aji acha angaichat khat asuhbulhit peh jou lou ho kagel jia. Ahi teng ahile kalainatpi ma, kei dinmun a dinga kagel jia le. Hijeh chun inampiu hi thudih thutah a itoh tokah seuva inampiu hi nana jeng ding ahin. Kasei bang ichan diuva lom phaten chang utin, mi chan dinga lom phatechan piu hite. Igamsung ho hi tuni nikho a hi, hilai ho hi ipi jeh a kihal lha ham? Ikivaihop dan u akitup lou jeh a min ini hal lhah peh u ahi. Kivaihopna kitup jongle ilal nalai mei thei u, ihal lhah peh na jou nalai mei thei u ahin. In 30, 40, 50, 60 ho chu ipi ti kiveng jou ding ham? Hichea jong chu nam sepai ho koi koi in jong ngaima da tan tin, kiging louva in um jeh jeh uva jong hi aboi jeh in. Mi ikigin phot phot na hile lampi um ahi. Kiging louva galsat kiti hi kithi masa ji a, ajou teng le hung kiling pan ji ahin. Hijeh chun ipi hile, achesa chu achesa hitan, mabana nampina hi thudih thutah choi pumin nampina tong utin, hangsan tah in tong u hitiuvin. Igamsung u jong hi akhul gam tan, lou bang ahi gam tan, akhul gam in. Hijeh chun maban joh a hin ipi ti le igamsung ho hi phatecha inung chen lut kit thei uva, phatecha mipi ho hi inung jol lut kit thei diu ham, phatecha ipi ti le mipi hi ipui lut thei diu ham ti hi nam mipi hon khel u gel utin, chuta jongle haosa hon jong gel pha uvin lang, mipi iti le napui lut thei ding ham, hichu nangma khut na ahin. Amavang hithei henlang inampiu hi kikhelna um tale pha ahin. Haosa hi ngaima hih uvin lang, haosa system a ikivaipoh lai seuva igamsung hi min alah lah jeng ding. Lekha sathat inei jongleu hen kan louvin, tuni nikhoa gam ho veuvin, lentah inei uvin, hichu lekha nanei mei thei u hi, nakoi diu hi, ahinla ilo jou louva, ichen jou louva hile mi noise chan diu, in 10 ham khat bou kachen lut uva, in 20 ham khat bou ichen lut uva hile, abep bep ma mi noise chan diu ahi. Hijeh chun kikhel phat ahitai. Ichan diuva lom ho chang tau hite, hoilai lai hijongle. Alen alal khat koma igache ji teng uva hile, inem lha ji tauvin eiho hi. Min sum themkhat lim in vetsah u ham, ahilou, opha ham, kampha ham, sa ham khat in nehsah u ham khat ahile, ilunggel u kikhel gangchal. Lunggel kikhel bei ti ahi jeh u hin, inampiu jong hin khantou ding dol in akhangtou ji tapon ahi. Hijeh chun mabana nunao chapang ka ogin ho geldoh kit u hitiuvin, genthei hahsatna in atulai ho geldoh kit u hitin, avelin nampina hi phatechan tong u hitiuvin, gam lo ding inei nalai uve, phatechan lo hitin, nunao chapang in gam anung mu nom e, ipu ipau akum tam lang ho in jong gamsung khosung ho um nung mu nom e, hijeh chun alo ding khangthah nam sepai nam VV hon nampina hi phatechan tong u hitiuvin. Nung lopeh u hitin, gamsung nung musah u hitin, gal laiya inung lo louva hile, itile inung lo diu ham. Gal kichai phat kilo tante ti vang hang hahsung hahsa ding ahi e. Hijeh chun tun genthei hahsatna ithoh uve. Insung genthei nung itoh uve. In le lou neilou puma pang jong i um uve. Hijongle Pathen in khatvei le ikiledoh sah kit thotho diu ahi e. Hijeh chun Pathen ikiledoh sah kit na diuva chu alungdei lam ibol diu. Thudih thutah choi puma nampina itoh diu. Ichan diuva lom phatecha ichan diu. Mi chan dinga lom phatecha ipeh diu. Kiseiset kidem tona, kitha kimat ho, eiho kikah a kibol to lou diu. Nampina joh hi phatecha dihtah a itoh diu. Hiche kah lah a chu eisuboi thei diu aum jong ahijongle, kilungkhat pouva ahile, alampi pi ijakai um jing ding ahin. Hijeh chun mabana, nampi na thudih thutah in tong u hitiuvin, kingailu to u hitiuvin, akitohmo thei ahipouve. Nam sepai, nam VV, nam mipi, koi chom um pouve. Nam mipi jong, nam sepai, nam VV jal a lungmong, nam VV, nam sepai jong, mipi jal a um ahin, mipi jal a ilungmon kit u ahin. Hijeh chun mabana koi koi kikhen thei ahipouve. Igam hilou ham, igam sung uva nam na phatechan tong u hite, kakipah e.